Semu ghjunti dunqua in valle di Rustinu à a scuparta d'un'attività piuttostu scarsa pà sti paesi, un studiu d'arregistramentu, l'Angelinu, un prughjettu chì hè natu 30 anni fà, purtatu da Jean-Bernard Rongiconi. Andemu subitu à scuntrallu. Sò dunqua oramai 30 anni chì Jean-Bernard Rongiconi s'hè lasciatu à Bastia pà purtà in u so Rustinu. Da Velia à i Chjami Aghjalesi, passendu da i Messageri, hà fattu vena l'artisti è i gruppi i più famosi di a canzona corsa pà e valle, chì a so vita ùn a pudia fà in altrò. A mo zitellina l'aghju passata quì, tutti i mei sò di quì, u mo babbu è a mo mamma eranu di stu paese, è ci aghju i souvenirs chì sò scritti in a mo memoria, è quandu aghju riflettutu per fà st'affare quì, mi sò dettu, ma perchè chì finalmente, perchè eiu campava in Bastia, perchè chì ùn farebbemu micca a scumessa di cullà à campà in paese è à fà u studiu in paese? A scianza ch'avia stu battimentu chì ci teniamu l'animali, è dunque emu riflettutu appena, perchè ùn l'emu micca fattu in 15 ghjorni. Soprattuttu a riflessione, perchè u travagliu ùn hè micca statu più impurtante chè, perchè i muri eranu tutti fatti, ma a cuncezzione di tuttu st'affare hè stata appena longa, è po dopu l'affare hà principiatu. Sò 30 anni chì seti statu quì oramai, eti vistu u scambiamentu in paesi? Si sà chì hè spessu difficiuli pà i paesi di l'internu, hè listessu affari quì in Valle di Rustinu, ci hè statu un scambiamentu? Oui, u scambiamentu ci hè. I vechji ùn ci sò più, in 30 anni, c'est-à-dire che se tuttu ciò chì vo vidite quì, voilà, per esempiu, tuttu què hè chjosu, in giru à noi tuttu hè chjosu, perchè chì i vechji si ne sò andati è chì i giovani ùn anu micca a voglia di ghjunghje à campà quì, perchè forse chì dinù e cose anu cambiatu è chì ùn ci hè più ssa lea chì c'era prima in i paesi, chì unu, tutte e sere unu andava ind'è l'altru, ùn esiste più quessa. È face chì ancu a ghjente, quand'elli ci sò, chì u paese, vogliu dì ch'ellu hè, entre guillemets, pienu, è bè, a ghjente stanu in casa soia, cù i so prublemi, ùn sò micca chè, ma hè difficiule oghje andà à pichjà ind'è qualchissia. È 60 anni fà, ùn ci puniamu mancu a quistione, ma oghje hè difficiule, voilà, vengu cusì à l'impruvistu à passà mi una serata ind'è tè. Hè più cumplicatu questu. Porti chjosi ci n'hè, ma quidda di u studiu L'Angelinu ferma aperta. Stu ghjornu quì si travaglia nant'à u prossimu dischettu di Patrizia Gattaceca, a voci hè arrighjistrata è tocca oramai à fà tutti l'accunciamenti. Si brava, amica mea, bella quant'è Tirezza. Ok, per esempiu, questa, dopu ci hè tutta a canzona, ma hè stu pezzarellu quì. Dunque, ci vole à riflette à dà una fiura à ste parolle. Ci vole à dalli un ritmu, ùn ci vole micca à stufalla, perchè u più impurtante hè ella, a patrona hè ella. Dunque ci vole à truvà, per esempiu, s'è no mettimu appena di ritmu. Si brava, amica mea, bella quant'è Tirezza. Voilà, dunque quì ci hè una chitarra chì face què. Voilà. È ci simu subitu, ùn sò micca s'è avete vistu, ma ci simu subitu purtati in un locu. Allora, per mè hà da esse unu, per voi hà da esse un altru. Avemu una strategia d'andà appena più culurì. Voilà. Quì, cù stu strumentu chì soffia custì, pudemu pensà ch'ellu pò esse appena orientale o mediterraneu, voilà. È dunque, è tutta sta custruzzione hè un affare di fà capisce à a ghjente chì l'emu à fà un viaghju, ma chì stu viaghju sò 4 minuti, micca di più. È puru dopu anni è anni di travadda è di creazioni, ùn stancia a brama di fà è a passioni. A passione, non solamente, ci hè sempre, ma ci n'hè di più. È ci n'hè di più perchè u tempu cumencia à mancà, capite? Allora face chì, ma u tempu n'aghju di più. A passione n'aghju di più, u tempu menu, ma a passione n'aghju di più, perchè tutti i ghjorni ch'o facciu un passu, vogliu sapè ciò ch'ellu hà da esse u passu dopu. U passu dopu si farà sempri pà stu paesi di e valle cù l'allargamentu di u studiu, da creà sempri più musica à 100% fatta in rustinu.